Ég heiti Elva Mjöl Hjóstir og ég kemur Borgarhólsskóla. Ég ætla að syngja Girl on Fire og ég ætla að syngja því mér er mjög gaman að syngja hánótum og það er líka mjög flott. Ef ég væri einn á eyðíu þá myndi ég taka með mér fótbolta minn og eldspýtu til að geta kveikt á kvöldin og sundgleraugu til að geta synt í sjónum. Já, ég er búin að æfa mig ágætlega vel. Lag númer 4, Girl on Fire, Elva Mjöll. She's just a girl and she's on fire. Hotter than a fantasy, lonely like a highway. She's living in a world and it's on fire. Feeling that catastrophe, but she knows she can fly away. She's just a girl and she's on fire.